Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. APHL song atum ronga gora pathuak lamalong mass joining lapen 6 schedule awareness amai kang nipon. Lakha Krotroxy, Sojeng Hena constituency ke parlo ronga gora pathuak lamalong APHL mass joining amai lapen 6 schedule awareness program kang nipon. Bangso amai long BJP Congress pen amena asong COC APHL a party henlo rat aphan lapen khe aphan kaike karjap thip asong lo pusi rat atum chichini si APHL along don plikya brastir kep ahem tunatum chepauk don. Bangso amai long APHL Central Mepu JI Kathar Bikram Hansi Kursing Timung Samson Teron Rajen Timung lapen Women Wings lapen APHL along mesen alam the 6 schedule ko an aja kong kedoma lapen non rolling bomb BJP mate jasemet Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Team Karbi Anglong atum ke claim chok che pu hei hui aputhak che than chimun pon lapen lapu APHL mai phujai Kathar kaning je pon ke Sojeng Dhenta rongmong ve ronga gora arloke development ke aphia lamlo lapu rongmong ve block ningkan kre phonogao district pondet pu anta Karbi Anglong chewang thek thepute ko an Karbi Anglong Autonomous Council atumati non kachari bom BJP a sarkar atumsi dak arat aphan claim pi ponang pu busi than pachini tekang lapen labang somai kachari pon ake hai men sing phangchwa hin bensi chepatir pi ponsi bang somai ing samjen pen pachun pon Rongmong ve penjona sing tiso Karbi Anglong News Pini ni tum dak rongagora puloyo kora erang along ni tum pini PHLC pen meeting dolo mass joining la pendak don plikebra sirkep adon atum PHLC along pini nang cerap dun lo la pen BJP pen sikeong la pen Congress pen do pini na join tu Angti sana lithan pulang jima jitu hala su khanjana long penceng lok la jitu tax kiru ngamen pen Karbi khai tu mareng hu kiso la so phalang ta da pen khan lai hui ke la ke ili tum thek lor lo ili tum CM EM tum MLA MP tum anta la siksidul pangtang nang ne pa lam ningje rong potama jo la si pangtang nang nen de nang theng po por abisar lo yo la si nang theng lo bak la tu ke a the a lo le en det lo te bang nang theng ya our side do khok lo ke la si sukhanjan long ke ili tum CM ka chutoy a staff officer tu lapen a police tu tax officer tu halatum hansi bang theng weret lo kiche tum si bongali bihari tum si theng weret lo Angti la so phalang nang tum all party leader conference asong pen nang tum kupulo ke matha din jite neli tum ma thadun ke no lo mat ke kupulo neli tum e condemn lo lage lage hinopi kalam lo athema six schedule ke do pangtang nei persen tu pubom lo polo ni tu condemn lo la pen la son ngai tu kroi la pen moni tu power bang lo te la son tu ka asap ta pa pe klem long le la tu ke aku ke chia do mang ke dukan ta pa pe dulong le daji ke ni tu bang ke Angti non pinangan social media long ta che tham pon lo angli tum ke mang pen nang tum APHRC ake mang pen jitu arona teng pen jitu non re-election ke padoji apu thaklam plata ma thani bilaso la ke re-election la tu ke do vekpo athema India Constitution Article 243M la pen ZA along ke top do la ke ZC bre ZA along mana ZA along ke along ke wang kali 243M along lo just sita ke do ala dak ke do ko mati di la ponchayat aron pen ke election council election ke pedu un e aja kong avi ponchayat tum ke state election commission ke ponchayat amunit ke lage lasi non ke aja kong ka via bang si aja kong dak nampa pedu det lo kente lage illegal lo ke di lage ain ke chok ke ain ka karkan lo ke di lage ang accounts Justice Chief Justice atum tu ke High Court Supreme Council election ke pedu un e aja kong avi ponchayat tum ke State Election Commission ke ponchayat amunit ke lage lasi non ke aja kong ka via bang si aja kong dak nampa pedu det lo kente lage illegal lo ke di lage ain ke chok ke ain ka karkan lo ke di lage ang accounts Justice Chief Justice atum tu ke High Court Supreme Court tu ke lage ain karkan ke asap ta ningdok dilo atum ke lasi alang litum ke jong hesita lake ain karkan lo ke damtang election ke lake illegal pu alang litum puvek po pulate council bang pavedet po kente la the council ta non ke dobom council bang ke lake non ke dobom council hai council ke doji hai sita non ke dobom council bang ke la bang ke
pe phuk dak ko ke di la ke illegal lo ke di la ke bi aron re pen ke claim lo ke di la si pe phuk dak lo polo ta te akimi council ke pe do tu nang ji kente la si election e do tu wek po la ke tangte bangso re-election ko am kichun ponji phan dolaso nilitum ladson a case batai krip ho case along hearing etlo la pen non ako hearing tu hilang non November chiklu pen here kapa hearing tu ji apan si ni tu claim lo la pen ni tum yong si fees pidam un jat un pulotang te la ke hearing ta prap pepe prap jing je pan si ka bor i lo ahok lo BJP tungge update hedi tarik kang doi lok ye kam se hala tum bang claim lo ka hearing ka pawede je pan lok se hala tung ke claim lo nali tungge pe do vek nai pa pan se claim lo tangde sarla romoi block arji dingkloi pen ha jokhala banda nagon district long pondela sopathak non puta dak Karbi Anglong romong bilong chiban ve la sopathak pilo nang lihin pen pui neli ge pujia bangela ke ladak rong mong ve sor ka do ve ta hedi elitum thur pak nahi lake public petition piserak nahi la bangke nelitum aphan nang than thedet ke dilai hoela Silveta adung along artiga pen sangti ke pon atrak ahir ing tangrak pen kacetong ihum bokolia pen ke bang bom artiga lapen ihum manja pen ke dambom sangti ke pon atrak Silveta adung along ahir ing tangrak pen kacetong artiga ke vek abang phu inut vet anpar da kacetong ahir kang tangrak ajok artiga ke vek abang phu aphan tong sekot pen se ke lang ponji aphan DMCA chan pon phitlu lapen truck a driver abang ke kat phitlu pusi birta longdun Ingdeng trok all Karbi Rong Sopi Youth Birth Anniversary Katalon Pon Karbi Rong Sopi Rong Asar Sorkari Gaubura Lapen Ratchetong Pet Pen Alir Alon Pidun Rinti Nijang Karbi Anglong Bitung Reng Thama Constituency Arlo Karbi Rong Sopi Arong Thongkya Prahini Ariso Ejang Chelang Pet Pen All Karbi Rong Sopi Youth Committee Cheseng Si Pining an Ingdeng Trok Kipleng Kechok Arni Pura Jirsong Pathua Aklam along All Karbi Rong Sopi Youth Amahang Pethek Arni Ing Sanjin Pen Talon Pon Lapen Bang Swamaya Long Lo Charlie Ariso Ejang HS Lapen HSL Siasat Langki Untang Abang Phubang Phia Tuma Phansi Tami Nong AP Pajerpon All Karbi Rong Sopi Youth Committee Mephu Biren Singh Rong Hang Kong Chon Bang Boron Son Kathar Non Ki Bang Ji Asengkan Abang An Susi Pen Katalon Pon Thulong Ji Aphansi Bori Pon Thupo Pusi Mephu Pen Than Pachini Pon Son Sirat Amai Pi Along Bel Son Timung Pen Karbi Rong Sopi Arong Arat Atum Aphan Ko Son Pen Si Osomar Atum Loke Charlie Ahin Kengkam Kache Jordun Nangjima Lapen Ko Son Pen Si Osomar Atum Aphan Apia Potum Than Chepari Nangjima Pu Abidi Sore Klardak Pen Than Pachini Pon Lapen Aluhi Sarpo Aman Pen Kache Tongdun Bithong Reng Thama VDC Chairman Ramson Rongpi Rongkhang Lems Chairman Mongol Be Metheng Tom KSA Samson Taron Lapen Inglong Pho KSA Hamran Regional Committee Secretary Prosonto Ingti Alangli Tumta Penang Anju Mesen Alam Than Pachini Pon Koson Seo Somar Atum Loke Charlie Ahin Kengkam Kache Jordon Nangjima Pura Penang An Than Chepare Tekang Si In Samjen Pen Bang Swamai Pachun Pon Karbi Rong Sopi riso yang ani kusini litum labangso ajai meken kusini litum labangso amai bang taman pon Penang itu labangso tim labangso mai sona kasan kandang tabi pon bom manang itu. Nilitum kedamtang 2016 pen pining 2021 ans tamin nilitum kedamtang pen ans tame pining 2021 ans tamin nilitum nampuas tamin nilitum labangso programa jadi bang kitin lah. Penang litum la rongko an pensi pini labangso Karbi Rong Sopi youth pu keseng pon mamate la only la Karbi Rong Sopi youth anchot man nilitum Karbi Rong Sopi pulutang te number 1 number 2 number 3 la sondo la pangrom pet pen nilitum kadorwe rong thongke ba hini do asila bangso rong thongke ba hini arat chelang pet nilitum la all Karbi Rong Sopi tumiki bongke amhan pathe nilitum la bangso mehen ko pathek nang ko alam the bangke nilitum ake mang mang nilitum dak mane political la vingi donje phana nilitum keseng gali ko mane nilitum la dak Christian honghari chi pupin nilitum Karbi Rong Sopi number 1 number 2 cipu pin pen nilitum la bangso song ke senga bang ke nilitum Karbi Rong Sopi arong ahawar ansu se pakla ponje phan riso yang atum toklang in ansu se gaching thoduni phan nilitum la bangso song bang ke seng pon Penang litum labangso toklang ahin penceng lok kaprek nang tum kopi pi sina tum labangso owe kimi phan lapen kado owe Karbi Anglong ra phan nang tum labangso abirta labangso jatai nong pen pachini pon tinang tum hang doma nilitum labangso jotai pen nilitum kapasini pen kantum mangelalo je nilitum son Karbi Rong Sopi committee pinangan mang ke Ingdeng Trok mang ke chok mang pleng etang lo jongsi
nili tum marong asom thak isi youth atum committee chesteng pen mithang arong aruphan cerai kom thipun cerai kom un kulutang te ilitum Karbi Anglong atokan usata me ilitum akhai bang kaching thora to na tamji ilitum ningi thedu lapensi ratum han ilitum pasing ilitum